Mathai bung 7-na tiem nawk ei tih. Midang rorel pek thu. Soisel naw ro, soisela in um nawna dingin. In soisel ang bawkin soiselin um in tih. In inkhina ngai bawka inkhi pek ni nawk in tih. Chun ieng dinga mani mita tlungpum um ngaituo si loa, i unau mita hmawlhlek um chu i hmu am a na? Iengtin am i unau kuoma, i mita hmawlhlek kha min lak dawk tir rawh, ti thei i ta? Ngai ta, nanga mit ngeia tlungpum chu a um zing si a. Mi vervek, i mita inthokin tlungpum kha la suok hmasa rawh. Chuongchun i unau mita inthoka hmawlhlek lak suok ding chu fel takin hmu thei i tih. Ui kuoma dam thil inthieng chu pe naw ro. Vawk hmaa dam in lunghlu pei bawk naw ro. Chil se hlo rawi an ta, nghaletin phir hle rawi an ti cheu. Ṭawngṭai thua infuina. Hni ro, chuongchun pekin um in tih. Zawng ro, chuongchun hmung in tih. Nawk ro, hawng pekin um in tih. Tukhawm an hni taphawt chun an hmu hlak. Tukhawm a zawng chun an hmu hlak. Tukhawm a nawk chu hawng pek ning an tih. An le nangni rawi tukhawm, in naupain bei hni sien la cheu tuin am lung peng in ta? Annawleh nga hni sien la tuin am rul peng in ta? Chuongchun nangni mi suol hmanin in nauhai thil ṭha pekna chang in hriet chun, in Pa vana mi chun a hnituhai chu thil ṭha a pek lem hman hman naw ding am a nih? Dan tlangpui le lampui pahnihai chu. Chuongchun thil tinreng, miin in chunga an thaw dinga in dit ding ang peiin mi chunga khawm thaw ve ro. Chu chu dan le zawlneihai thu a ni hrim a nih. Kawtkhar china chun lut ro. Bohmangnaa fena kawtkhar chu a lien a, a lampui khawm a lien bawk a. Chutienga lut chu tam khawm an tam hle a nih. Hringnaa fena kawtkhar chu a chin a, a lampui khawm an tep bawk a, a hmutuhai khawm tlawmte an nih. Inchuktirtu tehlemhai le an dikhai. Zawlnei tehlemhai lai chun fimkhur ro. Chuonghai chu beram vun silin in kuoma an hung hlak a. An sung tienga ruok chu Satane hnuk inrawl takhai an ni si a. Anni chu an raa hre el in tih. Hruihling nei kunga grep an lo hlak am a nih? Lenhlinga khawm theichang an lo hlak am a nih? Chuong ang bawkin thing ṭha taphawt chu a ra ṭha hlak. Thing ṭha naw ruok chu a ra se hlak. Thing ṭha a ra se thei naw a, thing ṭha naw hlak a ra ṭha thei bawk nawh. Thing tin a ra ṭha naw chu an phur a, meia an pei hlak. Chuleiin anni chu an raa hrieng in tih. Thu ngawt le thilthaw. Lalpa, Lalpa, a mi tina zawng chu vanrama lut naw ni hai. Ka Pa vana mi dit zawng thawtuhai ruok chu lut an tih. Chu nia chun mi tam takin, Lalpa, Lalpa, i hmingin thu kan hrilin, i hmingin khawhri dam kan hnawt dawkin, i hmingin thil mak tam tak kan thaw hlak a ni naw am a nih, la ti ngei an tih. Chu pha chun, nangni thil suol thawhai, ka hriet ngai naw cheu, ka kuoma inthokin fe hmang ro, tiin la hril ka tih. Lungphumhai pahni chu. Chuongchun mi tin hieng ka thu hre a zawm taphawt chu, mi var lungpui chunga inbawltu le hrilkhie ding a nih. Ruo dam a hung sur a, tui dam a hung lien a, thli dam a hung hrang a, chu in chu a hung nam sawk sawk a, nisienlakhawm a chim naw a, lungpui chunga rem tlat a ni leiin. Chun mi tin hieng ka thu hre a zawm naw taphawt chu mi invet, phaiphin chung ela inbawltu le hrilkhie ding a nih. Ruo dam a hung sur a, tui dam a hung lien a, thli dam a hung hrang a, chu in chu a hung nam sawk sawk a, a chim ta a, a chim chu nasa tak a nih, a ta. Isu thuneina mak an tih. Chun Isu'n chuong thil chu a hril zo phing leh mipuihaiin a thu inchuktir chu mak an ti hle a, dan inchuktirtuhai ang loa thuneina nei taka anni an chuktir leiin. Mathai bung 8-na. Phar sukdam. Tlanga inthoka a hung ṭumin mipui nasa takin ama an zui ta a. Chun ngai ta, a kuoma phar a hung a, "Lalpa, i nuom chun i mi sukthieng thei," tiin chibai a buk a. Isun a hang ban a, a them a, "Ka nuom e, lo inthieng ta rawh," a ta. Kar loin a phar chu a lo inthieng nghal ta a. Chun Isun a kuoma, "Tukhom hril lo dingin fimkhur rawh aw. Amiruokchu thiempu kuoma van entir la, Mosiein pek dinga a ruot hai kha inhlan rawh, an hriet felna dingin," a ta. Sipai za hotu suokpa sukdam thu. Chun Kapernaum a lutin a kuoma sipai za hotu a hung a, "Lalpa, ka naupang a zeng a, ina a zal zing a, nasa taka suknatin a um a nih," tiin a ngen a. Ama chun a kuoma, "Hung ka ta, sukdam ka tih," a ta. Sipai za hotu chun, "Lalpa, ka insung i lutna tlak a ni naw e. Thu chau hril la, ka naupang dam el a tih. Kei khom mi thua um ka na, ka hnuoia sipaihai an um a. Chu mi pa kha mi pa chu, 'Fe rawh,' ka ti leh a fe hlak. Mi dang kuoma khom, 'Hung rawh,' ka ti leh a hung hlak. Ka suok kuoma khom, 'A hi thaw rawh,' ka ti leh a thaw hlak," tiin a dawn a. Isun chuong thu chu a hrietin mak a ti hle a. Ama zuituhai kuoma chun, "Ti takzetin ka hril cheu, Israelhai lai khom hieng ang lawma ringna nasa hi ka hmu nawh. Ka hril cheu hi, sak le tlanga inthokin mi tam tak hung an ta, vanrama chun Abraham hai, Isak hai, Jakob hai kuoma ṭhung an ta. Ram nauhai ruok chu tuol inthima chun hnawt dawkin um an ta. Chutaka chun ṭap le haraw chu um a tih," a ta. Chun Isun sipai za hotu kuoma chun, "Fe ta rawh, i ring angin i chunga hung tlung raw se," a ta. Chuongchun naupang chu chu dara chun a lo dam ta a. Peter tarpinu sukdam thu. Chun Isu chu Peter ina a lutin, a nuhmeinu chu khawsika zalin a hmu a. Chuongchun a kut chu a them pek a, khawsik chu a bo ta a. Chun a tho a, a rawng a bawl pek ta a. Khawhri man le damnaw tam tak sukdam thu. Chun khuo a hung inhnu chun, a kuoma khawhri manhai tam tak an hung ṭhuoi a. Thuin khawhrihai chu a hnawt dawk a, damnaw popo chu a sukdam bawk a. Zawlnei Isaiin, "Ama ngeiin ei hrat nawnahai a lak a, ei natnahai a phur a," tia a hril kha a hung tlung theina dingin. Inchuktir ni tumtuhai ta dinga fielna. Chun Isun mipui nasa tak a vela a hmuin ral khing tienga fe dingin thu a pek a. Chun dan inchuktirtu pakhat a hung a, a kuoma, "Inchuktirtu, i fena taphawta zui ka ti che," a ta. Isun a kuoma, "Sihalhaiin kuo an nei a, chungleng vatehai khomin bu an nei a, Mihriem Naupa ruok hin chu a lu innghatna a nei nawh," a ta. Chun inchuktirhai laia mi dangin a kuoma, "Lalpa, fea ka pa hung vui hmasa phawt dingin mi phal rawh," a ta. Nisienlakhom ama chun a kuoma, "Mi zui rawh, mithiin anni mithi chu vui raw se," a ta. Tuifawn hal re thu. Chun lawnga a chuong a, a inchuktirhai chun an zui a. Chun ngai ta, dila chun thlipui nasa tak a hung hrang a. Chuongchun tuifawn chun lawng chu a chim pup pup el a. Ama ruok chu a in a. A kuoma an hung a, an kei tho a, "Lalpa, mi sanhim rawh, kan bohmang ding a ni nawm hi," an ta. Ama chun an kuoma, "Ringna tlawmhai, iengdinga in ṭi?" a ta. Chuongchun a tho a, thli le dil chu a hal a, chun a hung re ta duok el a. Mihai chun mak an ti hle a, "Hi mi pa hi mi ieng am a na, thli le dil chen khoma a thu an awi hi," an ta. Gadarin rama khawhri iman sukdam thu. Chun ral khing tieng Gadarin mihai ram chu a tlungin, khawhri iman pahni thlana inthoka hung suokin an hung intuokpui a. An hrang bek a, chuongchun chu lampuia chun tukhom an fe thei naw a. Chun ngai ta, anni chun, "Pathien Naupa, nang le keini ieng am ei inzawlna? A hun tlung hmain a mi sawisa dinga hi taka hung am i ni? tiin an khek a. Chun an kawla inthoka hla reia chun vawk ruol tam tak an tla a. Khawhrihai chun, I mi hnawt dawk chun vawk ruol sungahai sawn mi'n fetir rawh, tiin a kuomah an ngen a. Ama chun an kuomah, Fe ta ro am, a ta. Chuongchun an hung suok a, vawkhai sunga chun an va lut a. Chun ngai ta, vawk ruol po po chu rawla an tlan thla hum hum el a, dila an tla lut a, tuia chun an tla hlum ta a. Chun a vaituhai chu an tlan a, khuoa chun an fe a, iengkim an hril ta a, khawhri man chunga thil tlunghai khawm chu. Chun ngai ta, a khuoin Isu tuok dingin an hung suok a, chun ama an hmu phing leh an rama inthoka suok dingin an ngen ta a.